الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík, 7 mac, 2024. Te hefzanor mazé fuainde Rohingya honna forer diriya.